menerima kenyataan nangko. Salah yo salah nenai, kabake diri udah, bukan denai ndak cinta. Maaf beribu kata.
pengorbanan masa dipandang saja. Kok dicali badan diri jantan balabi cukup pun indah pandayun kata bidua diri jaleka samsai di lamun kata
larut menerima kabar nan urang sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehidui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehidui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna.
kadi mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Dek hidup dan bangsai di parantauan, dan coba bertenggang kasanak sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dihina. Di rantau subarang denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang riti dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan dilah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subarang denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang riti dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan dilah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan.